Haleluya, haleluya. O, menya be Mawu efɔ ɖe agbagbewo dome le ŋutiwò. Metsi magblɔ na wò be nenye be ege ɖe Aƒetɔ la ƒe nya la me. Mixa tame adre, xexlẽme adrelia kɔ yi. Misie set set. Ebe nye futɔ meganɔ dzidzɔ kpɔm ɖe nye anyidzedze ŋuti o. Elabe ne medze anyi la, magafɔ, eye ne mele viviti me la, Yehowae nye nye kekeli. Eye nenema wògblɔ na mí. Ta be kpɔ ɖa, mèganɔ dzidzɔ kpɔm ɖe nye anyidzedze ŋuti o. Medo gbe ɖa ɖe wò agbe ta le ŋuti. Be amewo katã le dzidzɔ kpɔm ɖe wò anyidzedze ŋutia, ŋutia ele gbɔgblɔm na wo be Yehowa aɖo to ye eye wòase yeƒe gbe. Eya ta ŋutia Menyrɔ ɖe alẽvi la ƒe ʋu me. Nenye be Michée set huit agblɔ be, Kpɔ ɖa, nye futɔ meganɔ dzidzɔ kpɔm ɖe nye anyidzedze ŋuti o, elabe enya be yeƒe Yehowa aɖo to yea? Medo gbe ɖa le ŋuti abe Mawu naɖo to wò gbe. Nu sia nu yi ke nye vevesese le wò agbe me, Aƒetɔ ƒe gbɔgbɔ nakɔ wò do ɖe dzi be màɖiɖi va anyigba o. Ame vlowo note ɖe axa tso wò agbadɔ gbɔ. Ŋusẽ yeye nege ɖe gbɔwò le ŋuti. Dziƒo netsaka kple wò le ŋdi ya. Ame gbɔnɔnɔ yi ke nye Mawu ƒe ŋusẽ nenɔ kple wò. Dɔlawo nenɔ gbɔwò. Ɖela Yesu Kristo ƒe ame gbɔnɔnɔ neva. Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe nado ŋusẽ wò le ŋdi ya. Nu yi nèxɔ se be yemate ŋu awɔ oa, èle wɔ ge. Nu yi nèxɔ se be yemate ŋu atsɔ oa, èle tsɔ ge. Teƒe yi ke nèxɔ se be yemaɖo oa, èle ɖo ge. Eya ta ŋdi ya, agbe yeye nedze gɔme na wò. Medo gbe ɖa be agbe yeye, agbe yeye ne dze gɔme na wò la, menya be àte ŋu atso le wò anyidzeƒe. Menya be àte ŋu ado go le viviti me. Eya ta le ŋdi ado le viviti me. Ŋdi ado go le viviti ma me. Ŋdi age ɖe kekeli me. Ŋdi Aƒetɔ ƒe asi nanɔ dziwò. Anyidzeƒe yi ke nèle, mefɔ wò ɖe tsitre nu le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mebe Aƒetɔ Yesu Kristo elé wò alɔnu eye wòkɔ wò do ɖe dzi le ŋdi. Tɔwòe nye yayra, tɔwòe nye ŋutifafa, tɔwòe nye ablɔɖe. Azɔ le gãnyenye me, ame yiwo katã ɖe togo ɖi ɖo, ame yiwo katã ɖe to ɖo, ame yiwo katã ƒo xlã do wò agbe be yewoatɔtɔ wò agbea, madze edzi o. Dzronyigba yi ke dzi nèlea, nunyoname kple nudzedziname, yayra gã neva wò agbe me eye nàkɔ Mawu ƒe ŋkɔ ado ɖe dzi agblɔ be, Ɖe menye wòe wɔe ɖe Yahweh? Ame kae manye? Eye afi ka manɔ egbea? Mawu nado ŋusẽ wò ŋuti ya. Makado zele libro kanda mando zamalaiki kato sakale zakato sekele intunda like da break do saka. Esrɔ̃ɖeɖe ƒe gamea su na wò. Efufɔfɔ kple vidzidzi ƒe gamea su na wò. Mebe ŋgɔgbe yi ƒe gamea su na wò. Dɔkpɔmɔnu yeyewo ƒe gamea su na wò. Eya ta Aƒetɔ ƒe ŋutikɔkɔe negbã bla wò. Mebe esrɔ̃ agalɔ̃ wò nu sia nu. Eviwò atsɔ le eme na wò. Yayra nege ɖe viwò ƒe agbe me. Dziƒo neʋu ɖe viwò ƒe agbe me. Eye nu sia nu yi ke nèdi na Mawu tso wo gbɔa, neva na wo dometɔ ɖe sia ɖe. Nu sia nu yi ke nèdi tso Mawu gbɔ na viwòa, neva eme na wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ƒomea nezu yayra me. Wò ŋutɔ teƒe sia teƒe yi ke nàkɔ afɔƒome aɖoa, nedze dzi na wò tso gbea dzi. Nuxaxawo nete ɖe axa tso wò agbadɔ gbɔ. Yesu neyra wò le ŋuti ya. Yiƒe amenuveve nanye dzidzɔ le eƒe ŋkɔ kɔkɔe gã la me eye medo gbe ɖa le ŋuti. Amenuveve le dziwò. Amen. Menye be míavi vavãwo katã ela zu dzidzɔ nam o. Ye menye be nye wɔnametɔ míali kpli.